Մեր Փրկչին Յիսուս Քրիստոսի հրաշափառ Յարութեան տօնը Հայ Եկեղեցին նշեց Հայրապետական Սուրբ եւ Անմահ Պատարագի մատուցմամբ, Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան Անթիլիասի Մայրավանքի Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ Մայր Տաճարին մէջ, Կիրակի, 5 ապրիլ 2026-ին։ Պատարագեց եւ մեր ժողովուրդի զաւակներուն հայրապետական իր պատգամը յղեց Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Սրբազնագոյն Կաթողիկոսը։ Ազատեսցէ եւ զձեզ մարդասէրն Աստուած, եւ թողցէ զամենայն յանցանս ձեր, տացէ ժամանակ ապաշխարելոյ եւ գործելոյ զբարի, ուղղեսցէ եւ զյառաջակայ կեանս շնորհօք Սուրբ Հոգւոյն հզօրն եւ ողորմածն եւ նմա փառք յաւիտեանս ամէն։ Անոր առընթերակայ եպիսկոպոսներն էին Կաթողիկոսարանի Կիլիկիա Մատենադարանի տեսուչ Գերաշնորհ Տէր Շահան արքեպիսկոպոս Սարգիսեան եւ Կաթողիկոսարանի դիւանապետ Գերաշնորհ Տէր Տաճատ եպիսկոպոս Աշէգեան։ Մեծաթիւ հաւատացեալներու կողքին Սուրբ Պատարագին ներկայ էին նաեւ Լիբանանի Հանրապետութեան մօտ Հայաստանի Հանրապետութեան դեսպանը, Լիբանանի երիտասարդութեան եւ մարմնակրթութեան նախարար դոկտոր Նորա Պայրագտարեան, ներկայ թէ անցեալի նախարարներ ու պետական երեսփոխաններ, Կաթողիկոսութեանս Կեդրոնական Վարչութեան անդամներ, լիբանանահայ երեք կուսակցութիւններու ներկայացուցիչներ, ինչպէս նաեւ համայնքային ու քաղաքական դէմքեր։ Վեհափառ Հայրապետին պատգամին առանցքն էր Քրիստոսի «Մի վախնաք» կոչ-յորդորը։ «Մի վախնաք, այլ հաւատացէք, ես ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհի վերջը»։ Ան դիտել տուաւ, որ Քրիստոս իր աշակերտներուն խրախուսեց չվախնալ եւ խոստացաւ վերադառնալ աշխարհ։ Հայրապետը ըսաւ, որ չկայ կրօնքի հիմնադիր կամ առաքեալ, որ նման խոստում տուած է իր հետեւորդներուն։ Առ այդ, քրիստոնէութիւնը միակ կրօնքն է, որ ոչ միայն երկրորդ գալուստի սպասումով կ'ապրի, այլեւ կը հաւատայ, որ յարուցեալ Քրիստոս իր հօտին հետ է մինչեւ աշխարհի վախճանը։ Նորին Սրբութիւնը շարունակեց յիշեցնելով հաւատացեալներուն, որ եկեղեցին Քրիստոսի խորհրդական մարմինն է, ուստի ուր որ հաւաքուած են հաւատացեալները, հոն Քրիստոս ներկայ է։ Ապա խօսելով Միջին Արեւելքի ներկայ իրավիճակին մասին, Հայրապետը ըսաւ. «Այսօր, ինչպէս գիտէք, Միջին Արեւելքը տագնապալից ու անորոշ օրեր կ'ապրի, եւ բնականաբար, տագնապի մէջ են Միջին Արեւելեան երկիրներու մէջ հաստատուած մեր համայնքները եւս։ Անոնք բնականօրէն ենթակայ են պատերազմի ահաւոր հետեւանքներուն։ Մեր համայնքներուն անվտանգութիւնը մեզի համար բացարձակ առաջնահերթութիւն է։ Մենք խորապէս մտահոգ ենք այս կացութեամբ եւ մօտէն կը հետեւինք շրջանէն ներս տեղի ունեցող վերիվայրումներուն։ Այս առումով մնայուն կապի մէջ ենք մեր կրօնական ու համայնքային պատասխանատուներուն հետ»։ Միջին Արեւելքի զանազան շրջաններու մէջ հաստատուած եւ վախի, անորոշութեան մթնոլորտի մէջ ապրող մեր ժողովուրդի զաւակներուն կ'ըսեմ. «Մի վախնաք, այսօր Քրիստոս ձեզի անգամ մը եւս կ'ըսէ. ես ձեզի հետ եմ, ես ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհի վերջը։ Մի վախնաք, որովհետեւ Սփիւռքի հոգեւոր կեդրոնը, Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութիւնը, իր միաբանութեամբ, իր կեդրոնական վարչութեամբ, իր յարակից մարմիններով ձեզի հետ է։ Ուր տագնապ կայ, ծառայութեան կարիք կայ, Անթիլիասը հոն է, որովհետեւ Անթիլիասը հոս չէ միայն, Անթիլիասը պատերէն անդին է, վայրէն անդին է, Անթիլիասը ծառայութիւն է, մեր ժողովուրդին ծառայող, մեր ժողովուրդի կարիքներուն, տագնապներուն հետ ինքզինք նոյնացնող։ Հետեւաբար, այսօր մեր ժողովուրդին համար հոգեւոր ցնծութեան օր է, հոգեւոր ինքնավստահութեան օր է, որովհետեւ Քրիստոս մեզի հետ է»։ Եկեղեցական արարողութեան աւարտին Վեհափառ Հայրապետը Վեհարանի դահլիճին մէջ ընդունեց զատկական շնորհաւորութիւնները։